Indik kawéntenan kakirangan runway ngawinang Bandara Internasional Ngurah Rai Bali durung sida nrima sajeroning pangrauh maskapai penerbangan langsung saking makudang panegara. Pejabat baru General Manager Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali, Heri Aye Sikado maosang, rauh mangkin sampun nyiagayang 30 penerbangan asing. Yéning kawewehin malih kalih slot, majanten mawasana kaon ring ayahan saking makudang baga ipun, minakadi bagasi, bea cukai, imigrasi miwah selanturnyané. Katureksain rauh mangkin antuk nglimbakang sajeroning fasilitas ring Bandara Ngurah Rai wantah madué genah 285 hektar. Saha ring fasilitas bandara ngawigunayang 25 yuta rupiah majeng penumpang nyabran warsa. Jadi kalau dia nambah dua, berarti kita harus nyiapkan fasilitasnya berapa, impact-nya dari penambahan itu apa saja. Itu yang harus kita siapkan. Ya, terpaksa kita memanfaatkan fasilitas bandara yang ada aja sekarang. Luas lahannya yang kurang lebih berapa? 285 hektar ini, ya itu yang kita manfaatkan untuk baik peningkatan layanan maupun ya kapasitas juga di airside maupun di landside. Sakadi sané kauningin sadurungnyané, pengelola bandar udara taler jagi ngamargiang proyek perpanjangan landasan pacu utawi runway kantos 11 meter, saking panjang runway sadurungnyané 3000 meter, sané dados 3011 meter. Karencanayang kawangun ring genah sisi barat, nanging ring pamargin pawangunan punika rauh mangkin kantun nyantosang puputnyané dokumen izin pelaksanaan reklamasi ring zona lindung L3. Indra Wijaya, Bali TV.